Tuchung Moreh boina hin hithei le sopi ho Moreh langa imi isa ho oimo tapou te sopi te ajeh chu helicopter san igal teuvin amanchah jeh uva hi upai umlou ahin, kei vang kapahcha mong mong e. Hangsan kasah uve. Tuchung gal a hin volunteer ho hi Lamka langa Kangvai ahin, Kanggui langa Gamgiphai, Khamenlok lang, Moreh lang, Sungnu lang ho ahiuvin, koimacha kei vang ka oimo pon ahi, ajeh chu ka apatnan Lamka lang in hin pan inge kate, Lamka lang ho jong galmi teuvin ijat vei attack bol vang uvin ajou pouvin, ima lo thei pouvin, ani lang toh in aha attack jeh uvin athi amang, eiho lang ti galmi lang te um uvin ahivangin anang jou jing uve. Gamgiphai, Kanggui lang, Gamgiphai lang ho ahile la, imelma teuvin attack set uva ahile, akisukha imacha imi ho sa ho umkha pon, athi amang jong umkha poi, tuchan Pathen jal in amaho jong ajam jiuvin, athi amang jong langkhat ho bou um jiuvin ahi. Sungnu lang jong ilha sumun in oimo pou te ajeh chu tamtah in tha man u hin chule, lampi a jong Meitei te gal teu ngen ngen um chule, igal teu toh chenghal hijeh uva nandoh a jeh a chu ina chan kha u hin oimona ding aum deh poi. Chukit le Moreh jong hitia chu helicopter toh kithoh a lut jing jeh uva upai umlou ahin, ki oimo tona ding aum poi e. Kitilkhou to utin, ithatna ding uvin, ki oimo to vang bol tapou te sopi te. Chukit le Khamenlok area jong khona hal chai jong leu, oimona ding um poi jeh chu, imelma teu tamtah jaja na tha nau mun ahin, amaho jong pachat umtah hikit uve.